Cakep, anak lu cakep. Cuman bagus ngambilnya ke emaknya. Kalau ngambil ke bapaknya, ke lapangan bola semua. Oh iya, Be. Tadi ada telepon. Katanya sih dia teman lamanya Babe. Terus katanya dia juga bilang mau beli tanahnya Babe yang di Depok. Aduh, siapa namanya? Siapa? Lemon. Pak Leman. Hah? Leman kok. Kok Kong kaget sih? Emang Leman siapa sih? Si Leman tuh temen Engkong dari kecil. Gue paling benci tuh sama tuh orang. Kenapa sih? Dari dulu orangnya tuh suka pamer. Oh, begitu. Kagak mau kesaingan. So cocok ya. Apa si Leman punya uang mau beli tanah gue? Kaya. Mungkin aja. Leman, sorry. Mogok, hampir 2 hari sekali mogok. Mogok terus kerjaannya. Hei! Sorry mas, nggak kenal apa-apa kan? Gak kenapa-kenapa, aku hampir stroke gara-gara ketiban motor, gak lihat sampean apa? Enak aja kalau ngomong. Kalau nggak kenapa dilap aja, bilangnya sono. Iya bos. Mas, kata bos saya, dilap aja mas. Dilap apanya? Motor lecet kok dilap? Sampean tuh bodoh apa bagaimana sih? Maksud saya bukan dilap sama lap kotor. Maksudnya ngelapnya pakai ini. Mau kan? Iya dong. Iya. Pakai ini toh. Lah iya. Kalau pakai ini sih pasti langsung hilang lecetnya. Wah, Apalagi? lecet lagi di ujungnya juga lecet, Pak. Oh ya? Iya. Iya. Sini. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Nih. Oh iya bener-bener. Ini sih pasti langsung. Terus kamu lihat jari-jarinya lecet nggak? Wah, ada 47 biji loh lecetnya. Udah sekarang lu lap jari-jarinya semuanya. Ya. 46, 8, 9, 10, 11, 12. Ini nyangkut tanganku, nyangkut, Pak. Hanya nyangkut tangan lu, bukan tangan gua. Rasain, emang mata duitan lu. Hah? Itu dia kali tuh, Be, orangnya, Be. Kira dong, Ding. Ah, lu gimana sih? Mantap, Mas Babe. John, Iya. masih inget nggak sama gue? Ya inget yang manyong-manyong gini mana nggak inget gue. Gua kira lu orang kaya. Tukang kebun ya? Ini rumah gue, Man. Suka seenaknya ngomongnya. Emang. Ini rumah lu? Lah iya. Sama gedenya. Emang rumah Kong Leman segede gini juga? Kalau rumah Engkong Leman 2 kali ini gedenya. Ini baru dapur yang Kong Leman. Oh. Lu denger kan? Mulutnya udah kayak begitu. Terus? Lu bener-bener jadi pembantu sekarang di sini. Bener-bener. Kan gue udah bilang, gue tuh bukan pembantu. Yang punya rumah ini kan urusan gue nih. Tapi harus malu dong lo. Kenapa harus malu gue? Lu nggak kuat bayar pembantu? Ya, begitu kalau mau tahu. Kepret. Ini gue sama teman kesian. Sekarang ini deh, lu cari pembantu 3 ke 4 yang bayar gue. Oke? Gini, Nyok. Lu jangan si nyang-nyong aja dong. Gue tuang tape apa? Gini deh, lu kalau ngomong diatur dikit kenapa sih? Walaupun gimana, lu kan dari kecil temen gue. Itu kan dulu, sekarang gue Oh, lain. begitu caranya. Main nggak mungkin Iya. dong. Gua udah- Apa? Siapa ini? Orang kaya. Gue tahu. Mana anak lu nggak ada yang cakep. Jabra. Iya bos. Tuh, orang kaya manggil pembantu. Supir aja begini. Oh, supir. Mobilnya di mana? Parkir di depan gerbang bos. Hati-hati lecet. Iya bos. Udah sana. Siap bos. 3,5 juta tuh sebulannya. Lu kuat bayar. Paling bisa lu beli becak. Neneng, neneng, tuh, neneng. Nah, tuh lihat tuh mobilnya tuh datang tuh. Ah. Itu yang abu-abu BMW itu. Wes, gila banget. Aku keserempet dikit aja. Ah. Dikasih 200.000. 200.000 cash. Asli. Sugeng, kenapa kau nggak minta ditabrak mati aja? Kau minta 100 juta. Gedes. Kalau ngomong, Bu, ya pakai otak. Siapa yang mau mati dapat duit? Bodoh. Saya dengar orang itu mau beli tanah babe yang di Depok. Oh, ya mudah-mudahan jangan pelit kayak babe. Ya udah kita samperin aja. Iya. Siapa tahu kita ketiban rezeki macam si Sugeng. Ini udah bagus. Iya. Oh, ini jadi gara-gara. Sapi apa? Ya mungkin memang Mau ngajak ribut ya? Ngajak ribut jangan belaga linglung ya. Duitku 200.000 mana? Ah, baru 200. Otak penjahat. 200 juga duit. Kenapa, Jom? Gue ingetin ya. Masuk ke rumah orang tuh, sepatu lu kan kotor. Buka dong. Sopan dikit kenapa sih? Oh, soal sepatu. Iya, emang soal apa? Rumah lu apaan sih, Mang, yang nggak boleh masuk sepatu kotor? Apaan? Di mana-mana juga kalau emang keadaan kotor, masuk rumah orang buka. Ya, tapi ngomong lu sopan sedikit dong. Kurang sopan gimana sih? Gue dari dulu juga begitu sama lu. Gua ini orang kaya. Gua tahu lu kaya. Gua orang kaya, sepatu kotor pantang, dicuci. Maksud lu? Liatin. Ngerti lu? Bukannya ketiban rezeki malah ketiban sepatu. Sarung kakinya, kalian. Hah, lu anggap gua apaan emangnya? Kos kaki Om Leman kok bau banget ya? Habis pakai cebok jangan-jangan di kos kaki. Kok baunya begitu ya? Oh, babehnya Ipa nih, kesian bener deh. Cemong. Beh, itu di teras ada orang lagi ngomong sama Hani Robert. Siapa sih? Iya, kayaknya sih kayak orang kaya, Beh. Tapi kalau dilihat-lihat tampangnya, kayaknya nggak meyakinkan banget. Siapa, Beh? Oh, si Leman, teman babe kecil. Itu orang, sok pamer. Kagak mau kesaingan tuh sama babe. Apalagi tentang pendidikan kek, duit kek, apalagi soal cewek. Kagak pernah menang tuh si Leman sama gue. Jauh. Iya. Gimana penampilan gua? Ya. Oke nggak? Ya, keren. Yang bener nih. Asal lu tahu aja. Mertua lu tuh sama gua teman dulu, Pak. Temen dulu udah sama gue. Cuman mertua lu sedikit sayang sok pamer. Padahal soal kekayaan, kepinteran, nggak ada apa-apanya sama gue. Apalagi soal cewek, liwat sama gue. Lu nggak usah ngikut tawa, lu kan susah. Iya. Berarti kalau lu tawa sama gue, sama-sama susah dong gue. Oh iya. Hah? Sorry. Bos, sepatunya bos. Lihat, orang kaya. Sepatu aja dibawain. Iya. Karena gua kaya, ya kan? Coba kaya lu, paling ngutang. Ya. Om, Sepatunya bagus nih. Iya. Terus, kalau bagus kenapa? Mau lo? Mau dong. Mau. Bener. Oh, bener. Mau, mau. Lo juga mau? Mau, Om. Mau, Om. Sekarang lu datang ke rumah gue. Ah, Lu di tong sampah banyak, no? wes. Oh. Sepatu, Om. Sampah. Emang lu anak gua mau dibeli sepatu macem-macem aja lu. Ayo cepet pakein. Ngomong-ngomong, gue tinggal dulu ya. Oh. Gua ada urusan bisnis. Oh, iya. Kalau misalnya lu lapar, lu apa, lu cari warung, makan. Dibeliin, Om. Gue nyuruh nyari warung. Oh. Siapa yang mau beliin? Kirain. Lo enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Bagus. Hebat. John. New Roma kontraknya berapa puluh tahun lagi? Lu lihat kan lagunya tuh. Iya, Be. Wih. Ini anak lu semua, John? Iya, cakep-cakep kan? Cakep, anak lu cakep. Cuman bagus ngambilnya ke emaknya. Kalau ngambil ke bapaknya, ke lapangan bola semua. Oh, iya si Om bener nih. Emang banyak Om yang ngomong begitu. Tuh, denger kan? Tuh, ada lagu. Lu denger kan? Tuh. Yang gawang bisa ngomong. Gue cobain Leman. Cobain. Orang yang kayak begitu suguhin kue. Kue cincin. Kenapa? Masya Allah, John. Sadar udah tua. Umur kita ini berapa? Hah? Pantes gak sama anak lu? Rumah segini gede. Kue cincin. Astagfirullahaladzim. Lu ngadepin siapa? Gua orang apa? Astagfirullahaladzim. Sorry ya, sorry ya, sorry. Lu sombong amat sih lu. Emang lu suka makan kue apa sih? Lu denger. Denger semuanya nih. Yang biasa makan kue cincin ini, nenek-nenek, orangnya tua, jalannya. Tuh, 3 hari mati dah. Lu sih bener-bener orang. Gue mau tanya, makanan lu tuh kue apa sih? Lu mau tahu? Hah? Jabra! Ini kue sekarang gue bawa ke dalam. Daripada antara ngeliat kue gue dia minder. Orang kaya. Jangan taruh sini. No, sebelah sono. Kasih orang miskin. Bagaimana rasanya kue enak? Sebelah sono, no. Baik, no. Bos. Nih. Hei, liatin semua tuh. Kelihatan muka orang susah ya. Ngeliat kue kaget. Ini makanan orang kaya. Namanya aja lain daripada yang lain. Namanya kue. Aduh. Apa tuh gue lupa. Yang gini tuh tiramisu. Gak tahu lu. Orang kaya sama nama kue aja gak tahu. Tiramisu. Oh iya maksud gue kayak gitu. Bela diri. Muka lebar. Denger nih. Gua biar nggak tahu namanya, tapi kan gua mampu beli emang kayak lo. Ya kan? Singkong direbus, ubi digoreng, kentut yang bau, gak ada lagi dah. Marah ceritanya nih, marah nih ceritanya nih. Gue nggak marah, gue nggak marah. Cuman gue ngasih nasihat sama lu. Dengerin, anak gue, mantu gue, cucu gue udah bosen makan kue kayak gini. Bener nih lu ngomong. Gue sih jelas bener gue ngomong. Lah kalau itu apaan itu lihat? Apaan? Itu lihat. Alah lu. Astagfirullahaladzim, bikin malu bener. Kesana, kesana.